Alberto Quispe, pasti provincia Omasuyos, municipio de Ancoraimes satawa purt'aniraki jilata, pachar atipjañataki, arunt'asiñani, kunamtawins purinta, jumankiw jilata. Walikiwa, kullakita, kullakanaka, periodista, aka Radio San Gabriel irpxarapkta, wali kusisitata anchhita katuqt'apxista, na primera vez purt'anta, Radio San Gabriel, siempre ist'ata, ya. Primer lugar, arunt'añ munta tatax mamajaru, a la comunidad Turine, tatajasti Tomás Quispe Yaníquez, mamajasti Rosaura Condori de Quispe, ukhamaraki autoridades, a la comunidad Turine Alta, Centro, Bajo, ya. Ukhamaraki jumanakaru purt'ayapxsma mä arumtawi, katuqt'apxista, ukhamaraki naya jichhüru past'aniwayta, parlt'asiri, kunatixa eleccionaka jak'anqhi, ya está en la vuelta de esquina, ukanktan, entonces, todo a nivel nacional, departamental, provincial, amuyt'añasawa, ¿no es cierto? Sapa mayniwa amuyt'añasa, porque el voto es secreto, ¿no es cierto? Janiw khitisa obligastaspati, todo aquello. Jichha marana phuqhasktanwa 200 años de vida de independencia, ¿no? Uka mara phuqhtan. Durante 200 años de vida, nuestro país han gobernado, pues, gobiernos conservadores, liberales, ¿no es cierto? La historia de Bolivia conocemos, cómo han manejado nuestro país, ¿no? Cómo han manejado nuestra educación, nuestra salud, la seguridad, el empleo, todo aquello. Jichhasti, amuyt'ayañ muntwa, puebloruxa, khitinakas jichhaxa sarantapxi, aka elección, khitinakasa ganay munapxi, ¿no? Taqiniwa, ocho partidos políticos, uñt'atawa khitinakasa, ¿no? Pero pueblot janiw utjit tanto, ¿no? Wali kusaspanawa, Eva Copa, tal vez, Andrónico, ¿no? Andrónico uñt'araktan, jupaxa socialista, uksankirirakiw, ¿no es cierto? Caramba, qué lindo sería, hubiera sido más antes, cuando ya han subido los productos de diferente primera necesidad, o los artefactos, no sé, otros maquinarios, ahora hoy en día ha subido, ¿no? 100% ha subido. Ahora, ¿qué tal ese momento hubiera hecho conocer a la base, la base se hubiera protestado, hubiera tenido apoyo, ¿no es cierto? Ahora, en cambio de Eva Copa, igual, ¿no es cierto? ¿Cómo está El Alto? Hay una inseguridad, el trameaje, desempleo. Ahora eso hubiera demostrado a la población alteña, puta, el pueblo alteño hubiera respaldado, ¿no es cierto? Hubiera respaldado. Entonces, esas falencias tienen, entonces eso hay que reflexionar para posteriores. Entonces, lo que nos falta a nosotros también, líderes, hay líderes vacíos, aymaras, todo aquello. Hermana, entonces, ukaru maskit amuyt'ayir jutapta, entonces, amuyt'asiñani, khitirpunisa, porque aka elecciona purinini, ukatxa, phisqa maratakiw jupanaka amnaqpan, ukatxa, phisqa maratxa yaqharaki mantarakini. Ukaraki parlt'aniwayt juta, hermana periodista. Muchas gracias. Waliki jilata, yuspagarat'atata, jutirin jalanirakïta, pachakiwa.